Dani, beth yw hanes adeilad yr Agri? Wel, fi'n cofio mynd i hôl da i odro na cyn bod yr adeilad yn cael ei godi. Da i odro i fferm yn rhyw yn Llambed, ynddo fe? Cyn bod yr adeilad yn cael ei godi yn 48-49. A pwy oedd y cwmni oedd wedi adeiladu'r peth? G. Walker and Slater. Nhw gododd yr adeilad a hefyd yr ysgol yn Llambed yr un pryd. A beth yw'ch cysylltiad chi ar adeilad? Wel, fe sy'n yn gweithio na fel swyddog tir o 65, y flwyddyn 65 nes bod i y flwyddyn 2000 amser nes i ymddeol. A beth oedd, so gweithio i'r weinyddiaeth ameth oedd hynny, ynddo fe? Ia, gweithio i'r weinyddiaeth ameth fel swyddog tir o'n i'n neud. Faint o bobl oedd yn gweithio yn yr adeilad yn Llambed? Sa'n i'n meddwl rhent y bobl oedd yn gweithio yn gyson tu fewn fel y clarks ac yn y blaen, a'r bobl oedd tu allan yn mynd o amgylch ffermydd, sa'n i'n meddwl bod rhyw 70 i 80 na. Achos oedd e'n swyddfa rambarthol yn oedd e'n adeilad bwysig yn y dyddiau cynnar? Oedd e'n bwysig iawn i Llambed, achos oedd e'n adeilad rambarthol i Sir Abertefi a Sir Benfro. A oedd e'n ni hyd Mai 63. Na fe. A beth y gwyddoedd wedyn? Pryd o'n ni wedyn i unwyd Sir Abertefi, Sir Benfro a Sir Gyfyrddin yn un. Ac felly a thran fwyaf o'r bobl oedd yn gweithio te mewn yn crac o'r can y blaen i Gyfyrddin. Felly oedd sawl stafell wag na wedyn? Oedd, ond daeth canolfan gwaith na a adran dysgu gyrru ceir na hefyd ar y pryd yn ni. Pa atgofion sydd gyda chi o weithio na? O, pleserus iawn, o'n i'n cael llawer iawn o sbri ac oedd y bobl oedd yn gweithio na, o'n nhw'n rhan fwyaf o'n nhw'n Gymru a o'n i'n dod ymlaen yn arbennig o dda a oedd yn bleser i fynd i'r gwaith yn y bore a gweud y wir. A oedd rhyw gantin na a rhywbeth eraill? Na, oedd cantina, ond dim cantin arferol byddech chi'n methu cael pryd o bwyd na, ond o'n i'n mynd lan a i gael te deg yn y bore a wedyn ni am 3 o'r gloch yn y brawn. A wedyn i'r sgwrs byddai llawer o bobl fyny a byddai ni'n cael tipyn o sbri a'r sgwrs. Ie, amser ni oedd y ffôn ni yn dod mewn i'r adeilad i gyd trwy'r switchboard. Oedd hynny yn edrych yn ôl yn y beth yn dod i feddwl fel mae eddi i gymaru eddi. Ac yn ôl adeg, pa fath o waith oedd na i bobl? Ie, oeddech chi swyddogion tir, swyddogion i fynd rawn ffermydd i edrych ar beidiau ac wneud yn siŵr bod glendid llaeth ac yn y blaen. Ac wedyn ni oedd yna swyddogion mynd o amgylch ffermydd i gyngori. A un adran arall oedd yna wedyn oedd swyddogion yn mynd o amgylch ffermydd i gyngori ar codi adeiladau newydd. Yr amser ni oedd yn rhan o waith i oedd edrych ar ôl pla llygod ffyrnig a siwt oedd controlo gwyningod, bod dim gormod o wyningod ac yn y blaen ar y ffermydd yma.